alaikum. Allah taala bekkúnore háfzo amanot mazé rakók. Yián ttú ekkán aijja ar ekkán hóbor uiththé dé ki buli hoilé, zeén niki Rohingya refugee ókkolore gosíbolla buli aró eriya, mani baár dec loi aró mili aró héndilla Bangladecóre request goríbolla buli aró hoór, zeén niki baár dec asé, iín héndilla Bangladecóre hoibolla buli aró hoór wafes gosáibolla buli aró eriya. Hone buli hoiyé buli hoilé, zibá niki Doktor Win Myint asé, híte hotá yián hoiyé, héndilla Junor 25 taríkor mazé Naypyidaw mazé, mani manúic ókkol wafes gosáibo dé, gosíbolla buli aró midiyar muúntu kessú héndilla midiya ókkole fusár tusár loiyé dé, híyanor mazé íte híyan juab diyé dé eriya. Bangladecóre héndilla hoibolla buli aró Bormáttu ki gorá foribó, baár dec loi aró héndilla zugazug gorí aró baár decór maincóttu, baár dec ókkolottu héndilla Bangladecóre request gorá foribó, manúic wafes dibolla buli aró héen hoi aró juab diyé dé eriya. Héndilla wafes Rohingya refugee ókkol wafes gosíbolla buli aró zeén niki mani Bangladec loi aró Bormá loi aró zibá niki razi robbot ói aró sign goijjé, híbar mutafek Bangladecóttu héndilla mani ki gorá foribó, baár dec loi mili aró ham gorá foribó, ar hoóde baár dec héndilla Bangladecóre request gorá foribó, héen hoiyé. Ehón mani ítara Bangladece ki gorér, bicí deri gorí félar, ham ibár mazé hoi aró ehón Bangladece noder, bicí héndilla deri gorí félar. Hétolla buli aró baár dec loi mili aró héndilla zoldir sáñte goríbolla buli aró hoó foribó, ar Bangladec Bormáyo héndilla zoldir sáñte goríbolla buli aró ehón hoóde toiyari óiye héen hoi aró hotá híyan hoiyé. Kiyólla buli aró hoóde deri ódde buli hoilé, tará ókkole fusár tusár mazé loiyé, kiyólla deri ódde ítarattú héen zatte mo hoiyé hoóde Bangladece zane dé híin, Bangladece hoi fare dé, kiyólla deri ódde híyan. Añára hán mani zoldir sáñte añára goríbolla buli aró ki gorír, Bangladecóre request gorír, héndilla baár decóttu yó ki gorá foribó, héndilla zoldir sáñte goríbolla buli aró baár decóttu héndilla hoó foribó, Bangladecóre Rohingya refugee ókkolore dibolla buli aró héen hoi aró Doktor Win Myint asé dé híbe hotá híyan hoiyé. Ar zibá niki Kulatamaggar kuzule uggúa zibá niki giyé, íbe yó héndilla mani wada goijjé dé Bangladecóre héndilla mani zoldir sáñte Rohingya refugee ókkol dibo buli aró wada goijjé héen hoi aró Bormár mazé hotá híyan hoilé. Zeén niki Rohingya refugee ókkol Bangladecór mazé giyé goi, híinore hén Arkan Rohingya Ketere Temoddo zeén niki asé hítara hén dor ókkol lagar, Rohingya ókkolore hotá ókkol hoór, zo ókkol der, uskai der, Rohingyar nam loi aró tháirensa dibolla buli aró, héndilla kessú héndilla naiyanta dibolla buli aró, kessú héndilla hodún politics loi aró gorí aró héndilla kessú héndilla request ókkol gorér. Hétolla buli aró Bormár mazé Rohingya ókkol wafes no aiyé dé, yían dahá zar héen hoi aró, zibá niki Rakhine Amyotha Party Hualong Muson Committee uan giya asé, eteng asé, íbe hotá híyan hoi aró juab diyé midiyar muúntu. Iín hoódde mani hodún politics hodún goli aró politics goli aró hodún no gosíbolla, no loibolla, no zaibolla, héndilla hodún mamala gorér. Ar zeén niki Rohingya ókkol Bangladecór mazé ehón táker, iínore héndilla baár dece yó héndilla modot ókkol gorér, modot ókkol far Bangladece. Bangladec loi aró Bormá loi aró zibá niki razi robbot ói aró sign goijjé híbar mutafek no gorér Bangladece. Bormáre héndilla mani action loibolla buli aró baár decóre héndilla ki gorér, request ókkol gorér Bangladecór torfóttu. Te híyatolla buli aró aññí yián hoódde ki no gorír, sóiyi no dekír, kúla hala gorí aró no dekír yiánor mazé. Héen hoi aró zibá niki Mrebungor eriya Petulor Dokku Zile zibá niki Peteng asé eriya híbe héndilla hoór óiye dé eriya hotá midiya ókkolore. Bormár mazé kiyólla buli aró no defeçádde. Iín hodún mani naiyóre policy loi aró mani hodún faida uthádde dehá zar. Bangladecór Cek Hasina yó héndilla ICC kuthót tuler, oçót tuler, eçé tuler, ikká hoór, ikká hoór héen hoódde eriya. Baade uitaráttu request gorér, oinno decóttu eén gorá foribó, hon gorá foribó héen hoi aró hoór. Hétolla buli aró Bangladece gorédde iín Rohingya ókkol golibolla buli aró eriya. Ehón hoódde Bangladecór torfóttu ki noór ehón kúla gorí aró, sóiyi gorí dil kúla gorí aró gorédde dahá no zar héen hoi aró. E Mogor ze niki asé, íte bicí dhoóñr ducmon, hás gorí aró Rohingyar, e Peteng íte hotá yián hoódde eriya, kuzule híbaye. Bangladecóttu ehón Bangladecór mazé zeén niki mani Rohingya refugee ókkol giyé goi, iíne héndilla kanuni rasta bái no aiyér, ar tará hoódde zeén niki cóula ókkol hoó, fom ókkol hoó, iín mani ítara kessú Rohingya ókkole hoói no fare, Rohingya refugee ókkole. Bormár mazé edde Bormá loi aró Bangladecór mazé zibá niki mani razi robbot ói aró sign goijjé, híba mutafek honó hálot, héndilla híbar torika loi aró nuaiyér. Nizor icca loiya, nize loi aró héndilla kanuni rasta loi aró húdun golér. Ehón goille de 100 foijjonto óiye buli hoór Rohingya refuji ókkol Bangladecót goille de. Héen hoi aró hotá hían hoór, ar hoódde ítarare hén hókumote, Bormar hókumote gór duar ókkol banai dibálla buli aró ehón gorér. Hoi aró zibá niki Doktor Win Myint asé eriya, íbaye héndilla juab diyé de eriya hóbor gólare. Te saidde Bormaye bicí héndilla mani ehón Bangladecóre bicí sibedde dahá zar. Hás gorí aró diyan tinnan point goijjé, mani tuhumot lagar Mogor partir fuzile ókkol eriya Bangladecóre tuhumot lagadde dahá zar. Ar hoódde Win Myint zibá asé híbayó héndilla mani baár decóre sibito hoór, yían tóile request goittó hoór Bangladecóre joldir sáñte Rohingya refuji ókkol de feçáibolla buli aró eriya Bormar mazé héen hoi aró hotá hían hoódde eriya. Ítara bout dhílla kucíc gorí sar, nofarer dua. Te tará Rohingya ókkole saádde hín do na, ehón joldir sáñte nogolér né hítara Rohingya ókkol. Yían hítara nobáfer nua, barbar Bangladecóre hoódde eriya. Assalamu alaikum.